belukar hujan gede di Barung angina Geebug di Kabupaten Cianjur tembok salah sahchi masjid jebol taya korban jiwa di neeta kejadiante rantaran nalika kajadian kayan masjid Ker suwoungtah video rekaman wargan Unembongkeun Kejadian tembok Masjid Anu Jebol di Kampung Ciranji Desa Sinargali Kecamatan Cilaku Kabupaten Canjur Pere Rebo Kapetinaken Eta tembok masjid Anu jebote ballukar hujan gede di barung angin ngagelebung kukituna cair mendat tepikan ngaballukarken tembok bedah lantaran tekuat nahan beng berat cair had nalika keta kejadian tehkaan masjid gertisen kukituna temuken korban jiwa Kitu Denut Tatu Kiwari pengurus masjid diwogan keluarga sarriksa Iga meresihan ruuntuk wangguran jeung sesa letak aumasi ngem di eteta masjid kejadiannya jam berapa kejadiannya eh, pas jam 6 jam 6 eh, angin besar hujan langsung ternyata ini masjid langsung roboh untungnya nggak ada anak-anak di dalam masjid masih di luar selagi di luar ini kejadian pas jam 6 jam 6 ya jam 6 Dianti mencungguhkan kerugian mang juta-juta, keayaan masjid tajan bisa dipakai ibadah warga. Lian tadi di pilawang tembok wangunan masjid anu gedengan lamping anu jangkung nasa meter di pilawang rempagdei. Heri Setiawan, Bandung TV.